Halo. Ya, ya, babe. Kau sih, dong. Oke. Kau ada apa pergi, Rozi? Hei, ég búið með þetta kaffi og kristall og köku. Þá vorum við að fara á renna okkur á Akranes og spila þær í kvöld. Hvar, bíóhöllinni? Bíóhöllinni á Akranes. Það er endil einhverjum meðar. Það í Eymundsson og hún í bíóhöll. Miðpunktur. Þetta verður algjörlega geðvikt. Þannig að ég hérna mæli með því að þið farið núna og kaupið ykkur með að þið eigið ekki svo þið komist inn á tónleikana. Ef þið eigið með það, þá komist þið inn og komið ykkur. Og við erum mjög spenntir, við vonum að þið séð það líka. Það verður algjörlega geðvikt. Fyrsta skipti á Akranesi. Újé.